Malo soy fuman miela sunga tau sala. Talo ala bela sunga. New age card for the time you return to fold. Lato fato si lo oi ba questa fo na io ma la telefono belli fuori over salaro no fitto salaro over salaro no fitto salaro e pensa si lato Facebook page new age card mo fatto vai a sotto ma tale fitto so vai a so mai la sono fuori se pa era stronati ma a fa il mano già se pa io le ono già ma la sono fuori stronati alla sa it's a time is full of tansi di terra se fai il tono di ma torno e new age cars lu oi ma questa flow le tono se fai ma salaro lu fitto salaro ma salaro lu fitto salaro e fatalo fatu ile e fatalo fatu ile mamanu wal pa io se tatu tunu ile ne fiafi ya e sungai faafeagai ga mo latou faletua i so o lava o se fatafai-taulaga i totonu a Aotearoa nei ia ae le gata foʻi lea o se le gata foʻi lea o se vaega lava o le lalolagi o loo faapena ia ona maua mai ai le tatou alaleo le radio Samoa Talaave ma le TV Talalasi faatalofa foʻi ma faafeloai atu i nai tua asina sino si o tātou tunuu i tina ma te mama tutua lo latou whaia pēr le whaiva o le tāpo i atu i maota malawa ia ma te talo fo'i ma talo sia whiau ma ngā ruenga lo whia ngai ma tama whanau si o tātou tunuu i so lava se mea o lo whapēnau na ngā rue ai a tātou tama whanau whatalo whatu fo'i i le manosi o le tātou tunuu ia se ia o lava ina i uto walo mana ia mātou whanau ma lo le o masai, ma lo le langi mātafi ia ma no fo'i le taua tai i le nei fo'i aso i ona whiau ma ona ngā nuenga ia e whatalo whatuaila i si o tātou tunuu ia i la tō ua mafuta mai ia e le ngata fo'i lea o i la tō whaafafonga ma mai mo mai lungo le tātou wala leo i le nei a fiafi whaatalo whaatula i le tātou sui a whaasala lau fo i le tausala o ese forleni ia mai Amerika o loo whapena fo i ona whaawalua i a tātou porokolame e vai vanga masawali i o le po ia o to le fua sayonara lau tu o ona whaatau waa i au kilani nei o le a fonga ina fo i lau tau whaasausaunga ia whaatasi ai ma le tātou au so a tau mai Amerika le tau sala ia ese ia ma loro so i fua ese talo falava ia o lava na patai atu le no tu i le mai ai whamalo whaftai atu fo i le tato a mafuta ma la whamo loko ua mawhai fo i na wawa la unoa e mafuta mai e tapo lama le fai vangu sori ia i whaftai atu ai ati o tō ma lava ni mafuta mai ia loro falava le tua whai ati ati o tō me loro mai malo si mafuta mai e pia i tato pulakalama o le breakfast show, drive time, ia ma le mapuakalama o le mai vangu sori me foi afiafi patai lava ia ma lo le ona sai e tale tonu o lo o whapena lava ona manuia whiau ma ngā luenga o le aso o tuana i ate o tō ia a o le mana malama foi ua mō mali atu i nei a mātou ia o lo ia i foi niso whapena lava ona whia ngai ma ngā luenga o le pō ia ngai whanau foi ua mapu mai ia ma whia ngai mani nai homework ia po sina taimi fo ile to e revisit ai mata upuna fai ia awale fia ngai o toma masuenga ia le tapo kala me masangi ese ni nai ge inga ave ai le faaftai ma le
whaamanui lo tātou ali whaola. Ia ona o lana tausinga I ne tu la fo ina lava si o tātou o tunu e angi o le matangi from the Heart of Worship Ministries, written by Manu Patia e a mataina ai. Ia ma tātou ave whaatasi ai levi inga I le atua I le ne e fiafi.
langi o le matangi from the heart of worship. Whapena o na moli atu ai foi. Ia, ne tātou porokalame ma watu le whaafitai lo tātou matai sili. Ia, awa o lona alofa ma lona anga le lei. Ia, ua manui ai mea tātou te whaia i le nei fo i aso. Ia, ai mai se fo i le nei vai aso lea ua o ngā tutonu. Wa lea ua so lulu li ese. Ia, mana ia le fo i leo toe mamao. Ia, ai uma fo i leo le nei vai aso. Ia, mana ia le tau o le mātou atunu i nei i Aukilani. Ia, e la o ka se vela o le la o le nei aso. Ia fia fo i nei tamai tiu maore whanau e tā whawhau e whafo le la. Ia, ai le ngata fo i lea. Ia tā tonu fo i fia na ia tātou tua asina sina ta mama tina mātutua o lo whaamuli atu i maota malawa. Ia, mana ia fo i nei aso. Ma whai eina alu e sa vali i whafo le mawhanawhana. Ia, whapena fo i leo na fia fo i tamata whaina luenga. Ia, ma o le mawhanawhana o le nei aso, o le nei aso pe whata whaalongo atu ai. Ia, ua tau maua mai le mawhanawhana i le tau leo, tauna ia New Zealand. Ia, ai, lea whaina, lea awa matang whaanga solo atu ai na o mai le mawhanawhana le lei. Ia, ma tele fo i mawhi au e tauna whai whafo. Ia. Mana ia la tau tau. Ia. Se ki a le kauli wai ai. Ia. Se ki a oko. Ioi. Whapena fo i la iona. Maua fo i na mawhanawhana e alu ai ia. Ia papa ma mama e oe amatana whai whaatau o kirismas. Ia, lea la ta tala atu le tā porokalame. A matala i pese lea. Merry Christmas, Samoa.
Yeah. Seki a tatou pese leo tātu e talalo ia e le tātou pokalame e me dama masawa li o le poi lunga le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi ia ese le tau sala le fo i wo tilo atu ai sale ia ua tau fetuli mai fo i ma fetu le mai le tā au whaalonga ma le au mai moa ia au wala le tātou polokalame ia ma le tātou e vai vanga masi o tātou tunuu i le nei fo i afi ia talitonu nasa e tuwa e fo se tā whaamanatu i si o tātou tunuu ia ma whapena fo i ona ma ua mai e su tātou tunuu ia lea la ua ma futa mua mai lava tapa anga le tausala mai i Italia ia le tamai jai le tausala ia epa ma lo sai famanu ia epa ebi ole kuia da vale ia na ia fatalo fatuaila i le sunga ia Clement Amato Onelino ia fatalo fatu ia Tony Faleafanga pe ia Star Wolfo wow ia le sa no mai na mo na wo fo ia fatua o whaaloa atu i le inoa nea. Ai le sau no mai Tony, whai mai, mafuta mai i Frankfurt i Germany. Ia, ma lo lava Tony, ma lo lava whaafutai le mafuta mai. Ia, le tausala ia Siniva tai whela sua, whaafutai mo le mafutanga. Le tausala ia Serafina Nansen Nonu, ia le afoi o mafuta mai. Ia le ngata foi lea, ia le fo o mafuta mai le tausala ia vai ula so pai fale ali ia malo talo fai fa felo et fo le sunga ia Vanessa te vanga manga lei ia le fo o mafuta mai talo fa fo le sunga ia Noma Ale le o mafuta mai le tato por kalame ia fa felo et fo le sunga ia Kolopa Milo Laban ia malo la wale mafuta mai whapena fon whaafeino i atu le sunga ia Ana Mally o Molly ia whapena fon woi vai o feo sofi mai blim woi wala popo mai ia New Plymouth ese vai whako a whea ala popo mai ia leo New Plymouth ia malo le so i whamanuia whaafau tip lady whaafutai mo le mafuta mai le tātou por kalame sole wo fia o wa ai ko ala popo mai ia i New Plymouth ia e whaafai noa ia tuai fo i le sunga ia Ola Foneti afo ia ma lo lava fo i lau sunga le mafuta mai ia ese sa lo ia i fo i nisi maengo le tātou tunu o mafuta ane i le nā fo i tu langi o lo e mafuta mai ai i o le lisi la o taso a mafuta lea wa
ua maua atu ia lato ko maua mai lato I moa fo'i. I le tāpous le sa atu I lunga. Ia le la lau atu la ia lato I moa wa o te iroina lava o lo o whaangolongo mai ia. Na ia fo'i sui a. Ia lea la o lo ia ele sui mua lava lea Queen Seven le a tawa o Julian Sarah i ka peta wa ai o Esther le musu o Nesemo Telesia to whamika lapa Princess Seopu le se Longa Masore Loki Mata Afa Tia to whaasami o ia o le isi sawali ilea o le po o Lima Moanga. Hai Lima! O Juliana Mauna Lingi Atulia Elwa ia ma le isi fo'i sawali ilea o le po ia o le simane ia asiata ia wafuta mai. Ia o fituta waipua po pese Sofia siala te vita ailona maunga o Fei Seupule Fau o Foia ia ma le masiofo le a Karen Shimasaki. Ia matai lama ia tautou mafuta mai. Ia leo te tilitilo atu fo'i I le tā lisi lea mo mafuta mai Elenise Helens o Tia Tofasami, Maria and Tomasi Alosio o Ina Fei Tipoai o Moe Faumuina ia o Andrew lea ua mafuta mai Andrew Swangi ia whapena fo'i le sunga ia Noma Ale ia malo whawhitai lava mo le tātou mafutanga ia le mea lava ia ese ua vave o na mafuta mai New Plymouth. Ia le pesa le nei mo o tau e whawhenua ia tuai ia awa le tātou e vaivanga I le nei po. Ava boys, ma le tātou pese au maila ia o le wanaufa e wha wawa le tātou por kalame le nei po. Next track right here is a new one from the hottest crew out in the AK. With Henry Amwa on the beat. With the Amaya Loa Loa Bring It On Home remix. Our boys did it. Sa
Ia, lana, le tātou pese, pe o nā whawhelo i atu ai, ia ma whaatalofa atu ai, i le mawhitanga si tātou tunu lea ua, ewa mai, ia, ma whapenga, whai un tātou mawhutai. Lunga le tātou a la leo le radio Samoa tala ave, ma le TV tala lasi. Tip lady, mai i New Plymouth, ua early bird mai le nei whiawhi. Kari ese. Se wale o fia o mai a kua vave ko sofi mai a New Plymouth a New Plymouth e tele na fatu a mafuta mai la uma ta por kalami la leala o le ata atu pe se fa pitola vale mai a fafo ia fai o le early bird o le nei fia ia e papa o mai lo sina pe se I momoli atu ai o lo fa mai la pani popo mai ia vai essa pani popo se si melt Vai alen, ia ngala ale melt ke o mu, be ia o mu fa fo se. Ia fa fo ma dole ono sai. A fai o la wa ni pani popo e fai ngaluenga. Ia le pesele nei from Richard Parker fai mai. Can you be my love? Yo le ala wa fo o la e fai ngaluenga. So ia le pesele nei e momori ai alo fa anga. Ia ai mai se fo le tapo inga. Ia te oile uso fa fo. Ia a whea ngai pani popo, ia po lau mana mea foi, ia ma whea au mga nuenga o le nei viapi.
Richard Parker ma le tātou pesalena, Can You Be My Lover? Yeah, whatalofa atu ai, whawhailoa i atu ai, mamaholi ai alo whaanga, o le tausala ia whawhau tip lady, mō siana pani popo, po o le mana mea o lo whiangai, ma whi au mga ruenga o le nei fwoi po. Whatalofa atu, ina ia tātou wō lea whatu ama whatamai ese, le sunga ia Queenie Ardar, le ngata fo lea o le ita le o Siniva tai fela sua o Kolopa Milo Laban o Seila malo Seila ese le tau no o Seila malo lava le mafuta mai fa fatai ia ngata fo lea ia o le tau sala o Serafina malo fa fatai mo le mai vanga o lea iai ma le tapa anga le mafuta mai oi o le tausala ia Queenie o le tausala ia Queenie le mafuta mai whai mai marurua mato nei Alaska oi ka no whai sa o la maruru la oi whapena whai mai esi maruru tele atu la Alaska I no nei California mato right whaila o nai maruru tele I nā Queenie le pesele nei a ben vai ese lo fia nei pese te fia whanongo nongo tele fo I e pesele a whai mai ma lua fiafi o whetau ia a whai o maruru se I whamawhana le lei tātu no mani pese ben vai ia o mawhana atili male whatu e awolo whatu ai ia te o lua ia lau sunga ese le tausala ia whapena fo le tausala ia Queenie o lo mafuta mai I Amerika I nā I Alaska ma le maruru ia whamawhana mai Ole a so
Yoi ka whea Queenie. O le mount whasolo a toto e mawhana whana. Mawhana whana e whatu e. Mawhana whana. Lua fiafi mai a Ben Vai, ia whawhelo ia tuai I le tausala ia Queenie, all the way from Alaska, ia mai se foi o le sunga le tausala ia Ese, maali lili mai. Ia whawhelo ia tu tātou Punakalame I le sunga ia he pati Asiata, le ai mawhata mai I Brisbane, I Ausitalia, ngā lo whawhatai tele, ia, mo le mawhata mai le tātou Punakalame, vai vanga na sawali o le pō, lunga le tātou ala leo, le radio Samoa Tala Ave, ma le TV Tala Lasi. Ia, le pesele nei, from Mr. T, e awa lo whātu aina I le tātou paanga le o mawhata mai I Brisbane I Ausitalia, I le nei afiafi, le sunga ia e pati, mawhana whana mai, ma le nofa popole. Dedicate this song to all our listeners from Brisbane, Australia. Yeah, o se isi laba mai panoa Australia, o lo whapenao na mafuta mai ai su tātou tunu. Whatalo whatu fo le sunga ia Pione.
Mr. T, ale fosia ma le tātou pese o te nofo popole, ia I si vaenga le ai mafuta mai I Brisbane, I Australia. Ia manisi lava vaenga o Australia lo whapena, o mafuta mai ai, le tātou au eva I le ne po, o lea fo I la o taunu mai, ia se, o lea whaeloa mai le sunga ia, vai ula soa pai a whale ali I, whai mai, o lea mafuta mai nei ana pāanga, le sunga ia Noma Ale from California, ia and Golopa Laban from Seattle. Oh, sorry, yeah, from Seattle. Malo. Ia o ina to fa. O le sina vai ai maruru telefon. Ia, malo. Waka kauanga makua fai. Umal vai aso nge o fai kas ni kasi wa Samoa. Well, e fai aso si mafa maforta na folen la fo mai en por vai ngai na ngai mai. Lo no inga ato e fai fo si wa Samoa nameless parade. Ai o bole anga o ku ngai ya o e ka ke o fa so vai nga yes ke o America. Masu ai vai ngai ma fo ka mai ya. La mia malo faftai te la le mafuta mai. Ia, I si o tātou atu nui so lava sa vai pano le lalolangi o loo maa ua mai ai le tātou polo kalame lunga le tātou ala leo le Radio Samoa tala ave ia, ma le TV ta lasi o le tātou pese lali nei tu ina atu e whaafei lo i atu ai nei pei foi ona wha ia, from Seattle ia Malo Patti. Ole mai. I'll say ole foi. Patalo fatu le sunga ya lima moanga malo le soi fomanuia. O tai na sa oli lima moanga. Le patalo fatu ya le mata pepe le o makuta mai. Ia lenga. Ese pese ia yasua. Ese pese ia yasua la.
ua se mai le sao le tausala ia se silia ngango tuinga mala malo le soifua langi maina ia malo po i mafuta mai le nei iafi. Eva Band ma le tātou pese whetū e tasi ia whapenao na olo whātuai mō na ia tātou pāanga lea mafuta mai I so se vaenga o Amerika le pese le nei mai a tau tio tua ngā lule tātana na murimana o le pese pe umao steine o vai ula o e onga pese le na mon mana mai e moenga o le alofa le ula merva henga le il pese le te mana mai ia vai fa kalia ya la ko wa kalo fai kalia ya la ko ia pese le mo e ia e fa pe lo ia tua ia la to fa to amale ko mai mai umi mai Everybody's happy that you're an early bird tonight, folks. Malo Cecilia, malo malay ko mai so pa mo le pia. Mai kaya na fa phone fa mai le po kai malay ko mai dia. Fa sala ya kaya mai new plumber.
Ali, Mandola soy compañía, ya basta y foi de tato que vai vamos ali e assim. Moenga le alofa, ya whaafelo e tuanga whaatalo whaatuai, ina ia tātou paanga o lea whatua malei fo mai, ya, ma ua mai le tātou kurukala me lunga le tātou ala leo, le radio Samoa Tala Ave, Male TV Tala Lasi. Ya, sei whaapa o tu lava ni na ia tātou whaasalalanga whaapisinisi nei, i ona tātou toi foi mai foi lea, toi pa o atu le tātou musika e peo na masani ai le tātou pukalame. Drive with Venus Motors, 14 Great South Road, Whakatotoi. Thank you, Venus Motors. Quality Cars Limited,
Tasi pichukua kwa isa pro yoto. Oh, kwa je cha pale filima yale itao tana kana kwa hapo sindeni. Tutani kwa hii kwa tika. Ite fondi kwa ndio fitu wanafa. Hiyo fitu wanafa. Ya kwa oh tasi kwa bado kwa tasi kwa papa fitu. Oh tasi kwa bado tasi kwa papa fitu. Ya sasa ndio kwa page. Hii kwa tika. Iana tatou whasalara wa whapisinisi ia a wafo I loutou silafia ia a o iai se mea e manaumi ai peia na whautu atu ia ta ofi le numero telefoni ia o loina manaumi le sosoani piki lunga ia ma vili loa ia o na maua mai leo se sosoani ma oe ia iso se vaenga la vai pei una sa whaafafonga mai iai si o tātou atu no whangasolo tātou pōkalame whatalo whatua ia I lātou umalawa oe whatu ama ua mai le tātou ala leo le nei a fiafi ia langata foi lea ia o so o se vai panoa o le lalolangi whatalo whatu I whawhiangainga ma ngai o lātou whaletua ia toe whatalo whafoi ma toe whawhelo I atu na I o tātou tua asina sina I te mamati nā mātutua E te tono maota malawa wa ai tātou na ali ese wa ai I wa ai o tau le tupulanga I se kaukua ku se I mai moa mai ia nai tinama ta mama tutua tau tu watu I se ama noa na ua whaia ia alala me whai mesilo maku se kua e so le a ela me omi mai na ia wa ai tu watu loa se whaafafonga mai ma mai moa mai lātou na I o tātou mātua ia a o whawhiawhia atu fo tātou pōkalame vai vanga masawari o po ia lea o malei fo mai se liha ia whapena fo tāuri mai male au tau sala nei
le vang fa mai e fa ese sumpa vai fa mai e koi mingoi ese fe fa mai va ngale e koi mingoi ese fe e pe ya wo ya wo le sumpa wo fa mai pe mingoi ese fe sorry fa ia po fa ngala vai ngale ia le mingala to e tasina tato peselea o peselea ia anu do e sa uni follow fa vai ia ma vai follow solo afu ia ma tu le titi atu le no fole na le ole ia ma fa tu le o telefoni pe afa yo le telefoni nai mai mo mai ai ia o ma lo le pesele ia o le afa le mera fai o so le sumpa le fe ia Kia ora Luisa. Ia lena ma lola lea la o mai al tatou pese lea. Wa lena fai atu le tala. A o ma lo tatou pese lea. Ia o le aso so o lo fo i ma le tatou. Zumba ali ese. Armea o ele la li dinga ka ko zumba pone. Seti. Fe ia malo fa fitai. Se su e atu e peso tato super tato fitu minute mata tato fitu minute ai fo iali li ese pe ia si ve pe ia kamau va e nga ka ko fitu minute le ia se su e aku fitu minute ke avao ia se su e aku feo ia le Wa, leo ka mai kai e, o sa ni mai o lima, o no ma eseleli dinga ka ko sumba.
Vai salmo, a foi la ke ia e mo kua. A o lea ko sa uni mai tau sala po ia a wale tato zumba lea la o lea fa pa o isi fai. Ya amak sole. Makeo dia makeo mlate galanga. Yo, sa uni mai. Palolo. Ahora ya no trabajo. Yo. Levo
Serafina here. Serafina. Yeah, sorry. Yeah, so fi wakake ya ke ya woso mayanga me fa fosi fa pinga ya le am sumba. Vai fa. Yo. Fami no ke ai va ai. Yo, sui me ta kopese. Pe solo po. May menina agora para botar. Agora você vai por mim, não aqui, ó. Aqui aí. Eu língua mora aqui aí, ó. Água para vai. Para você mais. Eu.
sole, vai. Oh, sul fe, sono capori. Malo, ya, aku kapor 5 minggu ke. Ano ya ko? Ano Sa me feliz.
Kei loa ese le talimana o se tatou tunu ua. Ua mai lava sa ala waenga le. Wale ai se fia malolo. E a fia malolo mai. Fia malo. Mas pati mo uto. Malo lava whaafitai. Ia, la tātu sina pese le whalolo le muma iai o a ao. Ia na tango le whanga ioi le mulo wao whatamilo vo i lele i kei mo ngā la whatamilo le mu fo ia whatamilo le mu whapena ioe whatamilo whapena ia vale lo maselu au awal tau sa mienu au le amo le po Boy, ese, vai a Rafael vai boca le lavano, ara ele capau mo. Maro soy fuma no ia Rafael que solai, ia, fai lo de tama ka to pese. Ia, ayo emu. Yo Pai lemu, au aku mana ya aku, ya kau mafai fang bai, nice, yo, mano,
Malo. Ia o se pan ko lo inga le pa uma le lang span. O kele foi o telefone pa sami o fai fale le au le pa sami pa uma le lang ia ni. Ia la ko pa sami ya. Wano inga ai foi ese to inga pa sami le e fatu ia il pese ale nei foi fatu pese wa le fa me pa uma le lang ia le na tanga lo Rooney masame ia male tatou pese fai mai fa mangalo ita ia le fa talo sanga ina mai ele tau sala ia seila po tutu ia fa talo sanga ina mai ele tau sala ia seila po lotu a foa ia e fa pena ona please e ka mai le pese ngale e fa mai se ai isi ainga o si matou fai au a talia leana maliu mai Samoa i le aso sa i la ngona i lava le whanua noa i le whaalawe tau tāwale ua maliu ai le li whaiwhiau o si mātou wa rota i nei i sini i au se tālia ia wha maise le nganga o le li i le ainga whanua noa ia ai maise o si mātou au pa ia a toa malava ia o le pesela le pe ona whaatau sanga ina mai o po sao au se sao au se po sao e la pese le I think so right and what was busy whamangalo o le pese lea mai a tangalo Rooney masame fai mai whamangalo ita ia e momoli atu ai la alo whaanga o le tausala ia se ila porotu a fua ia pei fo i ona whaafonga mai o wha mai senga o nau se tasi fo i o whaife au ia ua a whaina i se whaalalawi Samoa ia ai o sini Australia e au mawai lea fo i au au na ia alo whangia i le atua le ainga whaanoa noa ia ai maise o tonu le wā rota ia maua le mawhana whana o nao le whaalawelawe whaafuasei ia ua whai maawala motu si ai le mawhitanga ia ai maise foi o le whauma whaafuasei ia i o whiau mga luenga sa whianga ia le pesele nei mo lea foi whaamoe moe ia ai maise o ala whaanga le tausala ia se ila ia mo le ainga whaanoa noa ia ma le wā lota i sini Australia right se sela sorry o le se sela pese le ta ia ai o lo faanga mai a seila so tango lai ba ia se pese mana ia e momoli ai o lo faanga seila o sa ile pese ia se fa to pet foi lan ia tato fa sala fa isnisi nei ia ai se sa ile atu le pese Samolo pe tu mo samolo pe isa wa hamolo malo si de tato ko klamio o le taia o le breakfast my morning show mai le ono se pa ele tu la se fu no ia so ma mai le so fu se pa ia le asu tonai ma tu la ona e se ti foi le tato website ma e su ina le tato samolo pe tu ia ma e fa tamolo ma sa pese ina o fa tamolo pese ina ia le ngate le o lo malo si foi na le tato samolo pe tu ale ngate foi le o le breakfast my morning show o le tato samolo pe le ade What's our telephone by Samuel? I want to Samuel.
Accommodation for Malay Samoa. Asiasi nei rohe tulau Facebook ala so accommodation. Ina e ono anga vaai, mola to special rates for the Masina. Ia, le tātou pese from Adays pe a whaia le wala aunga i le langi ia e whapenau na mori mori atu ai ala whaanga o le tau sala ia se ila porotu o foa ia ona o le sasunga i le whaife au e pe ona sa whaasoa atu ai ia pe a whaia le wala aunga. My
tātou pese pe a whaia le vanga aunga I le langi I lunga ia e momoli atu ai le loto wha mawhanawhana ia I le tausala fo ia se I le loto o poa ia ai maise fo ia o a inga ua maua I le loto wha noa noa ia ona o mawhatanga o mo tusia ia lea la se I tātou o mai loa o le pese lea na moli mana o mai iai le tausala ia tulu I tau le Nelisi tulu ia whai mai e au alofa atu ai I ba anga malama alofa pena o na mafuta mai le tātou por kalame le ne fiafi ia ai whapitoa lava o na alofa anga ia mo na ia na uoma mai ia pe o na mafuta mai I lungo le tātou ala leo le radio Samoa tala ave Male TV tala lasi o te nofo ma o manatu from Sons of Samoa momoli atu ai ana whaama le tausala ia turutulu ia mo o to umai le nei a fiafi
nofo ma o manatu, ia, le nasa mole mo mai ia lo faanga le tau sala ia tulu i tau, ia mo mole atu ai. Ona lo faanga mo le awe vai mo le nei fiafi. Le ana o tata ho mai I le bese lea, ua mole mana o mai ai, o bei askamo lima. Bei askamo lima o mole bese. Ai le titilo atu lima e mafuta mai. Se isu e aku pese a lima o isi. It's the song. Yeah, it's not the movie, sorry, it's not the movie, it's the song. Alea lima, pese lea lima lai mo o mai ai. Cinderella ea. Cinderella mai. Yeah, lau pese lea lima moana. Yo. Everybody. Sesi mawa. Mai mawa kang apa dia? Yo. Cinderella by Sam
mo le mana o ia le tātou paanga ia lima moanga ia a wafo le vai vanga si tātou tunu o e le nei fui po. Ia lewo o mai le tā whaasolonga ese o le pese mo le mana o le nei e pei o na whaatau sanga ina mai e le tausala ia si niva ia a wale vai vanga le tātou tunu o le nei po. Fai mai le pese o le popo tawhea. Popo tawhea from Luatasi Malai Ulu. Ia, mo le atuai e rofa anga le tausala ia sineva. Ia, mo le au e vai wa malava. Asio tātou tunu o lofa pena na mafuta mai so o lava se vai panoa o le lololangi. Ia, ai mai se foi o pa anga masani. Ia, ma le tātou porkalame vai vanga na sawali le po i le nei foi e piafi. What
talo fatu le sunga ya whakatai tali timu whaasavalo. Ia, lea wa mahu tamai le tātou kalame, mano le soifumania. La paele, ore mahu tamai. Popo Fair from Luatasi Malai Ulu. Yeah, there were Taina to a pay for your Namoli Manama Yai. Yeah, the Tato Paanga, Elene Fiafi, yeah, what of Fatua Yanato, Umalama, or Lofa Pay now, Naman Tamai, Elitato for Calamity. Bo La Pele Air, yeah, a Taina to my Elitato Paanga Sami, the Sunga. Ya Filippo leo lahi. Ese lewa o mai lewa ka mai pese lipo ya we. Ole me mo ya na o koi fo mai ai. Ai nga wan mo wale sumpa. Vai. Asa tsara fatia na ama sali fo leo ma futsa mai. I na sola ne no faile sumpa nga fa fo fonga mai ya Filippo o uma sumpa. Oso mai loa velo mai malanga pese le fa mai o te alo fatua I lava ya ese. Ia lea. Malo Filippo. Fatai lava Filippo. Fatai foi tutulu. Ia, mo le taku mai. Ngona mai ai se a tua tua mai I che ia fricua I ia però ma però ne ho fricua tapi mai Woi
palinga be ala sala wa ko musika le we bi anya ya ma aya sa le sta no lima mana fai ama mo le lima o so foi mi mo ke lima Filippo, mamoli atu ai ona lo faanga mo le tātou awe mai wa o malawa nei po ia ai mai so le tau sala Amerika le sunga ia SFO le ni ma le pese lau pele ea ese te i au tiptilo tunga i le taimi to e fami koe fami ku ke kas por kasi fe wa o ke i aro ki kilo aku wa koe whami ke kasi por kasi ia le nā lona winga talo whai se tātou au ewa ewa i oe talo whai Samoa ia o waka whakai me te tauan tātou malolo ia a o le ai si ta mai whasalalaunga leo le siva teine o le sula siva whai i le Paradise Nightclub i o Tara i le aso tō nai aso lua 2nd of December. As for limata la le fale ye me sapa ia o le special guest singer i polea o Christina Sipaya ia ma le tama o vao. Ia o le kako band i polea o le Mount Malaka and DJ Vino. Ia lona winga ale ma le special. So for my the first 50 people enter e maua la le free CD o le Christmas o le CD folea sive le nalu sa mo e fatau no. So o le 50 people first 50 people in that evening will receive a free Christmas CD on that evening. So the 2nd of December, if you're not doing anything, come along and join us at Paradise Nightclub in Otara. 15 le ulu big supper or heavy supper. Yeah, toi maua malau CD ngā pe a whai e te taunui o ia ai le a toa le 50 tangata i te tonu le whale. Yeah, nā le tātou porkalamena mo le aso lua o te sema pe a whai e le ai se mea o e fōfou e te angai ai. Yeah, ai loa ina e te alo e te hewa ai. Lau maso ama from Christy vai moso e whamai atu alita porkalamena nei o le pesemon manao a ese ia o le pesele nei whatau sanga mai e le sunga ia J-Lo LJ ia se ta tutoe pau alu ta pesele mo le manao le tutoe
ia ona tau mai lo le ta fa ma vai no pese fai ma fa ngā pese ko ia e tai na se na pese fa tō ko na le vai mana ia ai sua ia asiata ma le tatu ia ita ia mo se ia te me tai sa Candy. Hi Candy ia pasaru pasila sunga asiata ia mas foi lo tua ia ma lo le vai vai J-Lo LJ ia awale tātou mawhatanga ni po ia ese tuina tuia lea manoa ia ona wha umatu leo le tātou porkalame i le PCP ona mōle mana oma ia le sunga ia asiata pio malona whaletua ia ita ia awale wha mai aina le tātou porkalame ia nei fiafi ia whaftai gawa mana manoa ia masaro iawa wa mucha ile tapo ka mleta ensa wali te minela osa wali moi ya ai fa chaila ya to ma futa mai nei fo tula la fiafi ya to la vale na na fa mari na na to fa fomana sa moi nei fo tula ai a fa la wa suma ko fa ni to pensava in uma e na o to fa fomana
ia mālua nei whale. Nā o tau whinangane wai poto lava tautai a sera ngā tu iama. Ai manu e tele lava whai ngā marolonga nā tau wala atu ai ia ai nisi fwoi nei tiu. Ia manu mea fwoi whasau sama ia tunu o fwoi. Partai lava ia tau tau mafuta mai. Ia, ia o wala mai mā e tātou. A wā lava ia tunu mai nā fwoi tu. Ia, tasi lava e tātou wālea o tapao langi nā te whamanuia mai, nā te wawa ai tātou ia e nei fwoi tu la. O le a whaasoifua atu roa i nei fwoi tu la la fiafi. Ia o la tau whire nei e se fōreni mai nei fwoi tu Amerika, soifua ia. Ia, ma lole ono sai mai i ia te oe le tausala. Ia por sawa li mai tai foi o le fiafi. Ia tu sa foi male ta por kalame masani. Ia male ta por kalame faawau. Ui le po ma le po. Ia ai mai se o le nei fiafi ma lia tele a tātou he vanga. Ma si o tātou atu nuu le nei po ma nei le whata mali ma le whata usala foi. Ia o le mafuta mai ma le eva mai. Asi o tātou atu nuu ma lo whaafutai lava ia te o tō uma. Ia ai panga foi lea sa muai. Ua o mai foi le taimi. Ia e tāpuni ai le tātou prokalame e pei ona māsani ai. Ia o lea lae pei foi ona sa noa le tātou sui a whasalalau mai Amerika. O se ngangana o le tauta mali ma se opu ua la vale le tātou mafutanga. Ia e matua atu lava ina. Ia e mā ngalo ai so mā leo ma so mā whatau wā. Ia au le au nanga le au auna. Ia whapena ona malu awi whale. Ia se whale tonu. Ia e se ngā yoinga e tusa malau tō mai moa mai. Ia po o se ngangana fo i tusa malau tō whaafufonga mai. Ia whapena ona whaamalia ina lo tō whinangalo. Ia ai tali tonu i le mawhutanga malo tātou li. Ia e mā ngalo ai lo mā leo. Ia manu ia tele fuafuanga toe. Ia manu tele ina fo i le whea ngai unisima. Whea au mga luenga le nei pō nai whanau ni a lātou suenga. Ia ma lātou homeworks o lo whea ngai ai. Ia manu ia tele lava o tō tau mawhainga o le nei fo i tau sanga. Ia sa mwai le tunu pele o le nane poro kalame. Ia ai whātou whātuai le tātou pese o Blue Bayou e momoli mai ai o lo whaanga o le sunga ia asiata ma le whaletua ia awasi o tātou tunu. Ia whapena ina i fo i ma ua e au lo whātuai ia tātou pāanga o malawa. Ia ai maisi o si o tātou tunu ia ma le tātou poro kalame e vai vanga masau le tamai tai o le poilu mo le tātou ala leo le radio Samoa tala ave ma le TV tala lasi le nei. Po soifua ia Samoa, soifua ese. Soifua ia.